Le pont Alexandre III tremblait sous mes pas précipités, comme si la scène elle-même retenait son souffle. Aurélien se tenait là, dos tourné, silhouette noire contre les lumières vacillantes de la ville, ignorant mes appels étouffés par le vent. Puis, d'un geste brusque, je m'effondrai à genoux sur les pavés humides, et mes larmes jaillirent enfin non pas des gouttes discrètes, mais un torrent qui noya le monde, forçant son regard à se retourner, à me voir vraiment pour la première fois. Ces larmes n'étaient pas seulement salées, elles étaient le poids de tous les silences que j'avais avalés, de toutes les nuits où j'avais veillé seul dans notre appartement exigu du Marais, guettant le bruit de sa clé dans la serrure. Aurélien pivota lentement, ce visage aux traits ciselés par les sculpteurs de la Renaissance, avec ses yeux verts comme les vignes de Bordeaux se figea en un masque de stupeur. « Lucas. » Qu'est-ce que murmura-t-il, sa voix brisée par le choc, mais je ne pus répondre, les sanglots me secouaient comme une tempête d'automne sur la côte normande. Dans cet instant suspendu, sous le ciel plombé de Paris, je compris que notre histoire, cette danse maladroite entre désir et déni, touchait à son paroxysme. Depuis notre rencontre 3 ans plus tôt, lors d'une exposition clandestine dans une galerie oubliée de Montmartre, Aurélien avait été mon soleil et mon ombre, un amant passionné dans l'intimité des draps froissés, un fantôme distant dans les rues bondées. Il m'aimait, je le savais au creux de mes os, mais il refusait de le crier au monde, à ses amis huppés du quartier latin, à sa famille bourgeoise de Lyon qui rêvait pour lui d'une alliance hétéronormée. Et moi, Lucas, fils d'immigrés bretons, serveur dans un bistrot animé de Saint-Germain, j'avais supporté cela comme on porte une croix trop lourde, espérant que l'amour triompherait. Pourtant, ce soir-là, sur ce pont Art Nouveau orné de nymphes dorées qui semblaient nous juger en silence, mes larmes devinrent larmes fatales. Elles lavèrent les mensonges accumulés, révélant la vérité nue, je n'étais plus disposé à être son secret. Aurélien s'agenouilla à son tour, ses mains tremblantes effleurant mes joues inondées. « Pardonne-moi » souffla-t-il, et pour la première fois, je vis dans ses yeux non pas de la pitié, mais une reconnaissance profonde, celle d'un homme qui, enfin, osait affronter son propre cœur. Mais notre récit ne commence pas ici, au bord de l'abîme. Il naît dans les ruelles pavées de Paris, où l'air embaume le pain frais et les croissants dorés, où les amours se tissent comme des tapisseries Renaissance. J'avais 25 ans lorsque je croisai Aurélien pour la première fois. C'était une soirée d'octobre, fraîche et bruissante de feuilles mortes, dans une galerie éphémère nichée sous les combles d'un hôtel particulier du XVIIIe siècle. L'exposition s'intitulait « Ombre et lumière, l'ironie du sort », car notre rencontre fut une ombre projetée sur ma vie terne. Je travaillais alors comme serveur de jour, mais la nuit, je nourrissais un rêve secret, devenir peintre. Mes toiles, accumulées dans l'atelier minuscule que je louais à Belleville, dépeignaient des corps masculins entrelacés dans des poses mythiques, inspirées des fresques de Pompéi que j'avais vues lors d'un voyage scolaire en Italie. Ce soir-là, je m'étais faufilé dans la galerie avec un faux badge, attiré par les rumeurs d'œuvres subversives qui défiaient les normes bourgeoises. La salle était faiblement éclairée par des spots tamisés, et l'air vibrait d'une musique ambi, comme un cœur battant sous la peau de la ville. Au centre trônait une toile monumentale, 2 hommes nus, enlacés dans une étreinte tourmentée, leur corps sculpté par des ombres bleues et or. Devant elle se tenait Aurélien, 28 ans, costume sur mesure qui soulignait sa silhouette athlétique, fruit de ses matinées au bois de Boulogne, où il courait pour exorciser ses démons intérieurs. Il était galeriste, héritier d'une lignée d'artistes lyonnais, et son regard perçant scrutait l'œuvre comme s'il y cherchait un reflet de lui-même. « Vous voyez ce qu'elle cache » demanda-t-il soudain, sa voix grave et veloutée coupant le murmure ambiant. Je sursautai, mon verre de vin à la main, un chardonnay trop acide que j'avais chapardé sur une table. Nos yeux se croisèrent, et dans cet instant, le temps s'étira comme une toile fraîche. Ses prunelles vertes, ourlées de cils sombres, portaient une vulnérabilité masquée par une assurance feinte. La peur, répondis-je sans réfléchir, ma voix chevrotante trahissant mon accent breton, rugueux comme les falaises de Quiberon. L'œuvre montre 2 amants qui s'aiment, mais l'un détourne le regard, comme s'il craignait que l'amour ne le consume. Il rit, un son chaud qui résonna dans ma poitrine comme un appel. Précisément. Et vous, qui êtes-vous pour décrypter ainsi les âmes? Nous parlâmes toute la nuit de Michel-Ange et de ses amours cachés, de Proust et de ses madeleines trempées dans le temps perdu, de la France qui, malgré ses lumières, étouffait encore les cœurs battants au rythme des interdits. À l'aube, alors que les premiers rayons filtraient à travers les vitraux, il me glissa son numéro sur un coin de catalogue froissé. « Appelle-moi, Lucas. Paris a besoin de voix comme la tienne. » Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nos premiers rendez-vous se déroulèrent dans des cafés anonymes du quartier latin, où le jazz s'échappait des phonographes anciens et où les serveurs nous lançaient des regards complices. Aurélien m'emmenait dans ses recoins secrets,
le jardin des Tuileries au lever du soleil, où nous nous asseyons sur des bancs humides pour dessiner des croquis furtifs, les quais de la Seine, bordés de bouquinistes aux reliures craquelées, où il me récitait des vers de Rimbaud sous les saules pleureurs. Son toucher était électrique, une main effleurant mon poignet, un baiser volé dans l'ombre d'un porche, qui me laissait pantelant, le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Pourtant, dès le début, une ombre planait. Aurélien vivait dans un monde de conventions, dîners mondains avec des collectionneurs hétérosexuels, week-end à la campagne chez des amis mariés aux alliances étincelantes. Il me présentait comme un talentueux artiste en herbe, omettant les nuits où nos corps s'entremêlaient dans la moiteur de son loft haussmannien, où ses murmures « tu es à moi, Lucas », rien qu'à moi se muaient en serments d'amour chuchotés contre ma peau. Je sentais son conflit intérieur, cette lutte entre le feu de son désir et la glace de ses peurs sociétales. Ma famille ne comprendrait pas, avouait-il un soir, allongé nu sur les draps de lin, sa tête sur mon torse. À Lyon, on élève des fils pour perpétuer le nom, pas pour aimer comme des poètes maudits. Je hochais la tête, ravalant ma frustration, car son amour, même clandestin, était une drogue dont je ne pouvais me passer. Nous passions des dimanches entiers à peindre ensemble dans mon atelier de Belleville, où l'odeur de térébenthine se mêlait à celle de nos sueurs. Il posait pour moi, son corps élancé capturé dans des poses langoureuses, torse bombé sous la lumière crue d'une ampoule nue, cuisses musclées croisées comme un défi. Peins-moi tel que je suis, me suppliait-il, ignorant que chaque coup de pinceau révélait un peu plus ses fêlures, les cicatrices invisibles d'une éducation rigide, d'un premier amour brisé par le scandale familial. Bientôt, notre idylle s'approfondit. Noël approchait, et Paris se parait de guirlandes scintillantes, de marchés aux odeurs de vin chaud et de marrons grillés. Aurélien m'invita à une soirée dans sa galerie, un événement fastueux où des mécènes en smoking sirotaient du champagne millésimé. Pour la première fois, il me tint la main ouvertement, un geste fugace, mais chargé de promesses. « Ce soir, Lucas, je veux que tu sois mon monde entier, murmura-t-il à mon oreille, son souffle chaud contre mon lobe. La nuit culmina dans une danse lente au milieu de la salle, nos corps pressés l'un contre l'autre sous les lustres de cristal, indifférents aux regards curieux. Mais la lune de miel ne dura pas. Au printemps, alors que les cerisiers du Luxembourg fleurissaient en un nuage rose, le premier conflit surgit. Aurélien dut rentrer à Lyon pour un enterrement familial au son oncle, pilier de la bourgeoisie locale, emporté par une crise cardiaque. Il m'appela la veille, voix tendue, « Ne t'inquiète pas, ce n'est qu'une formalité. » Pourtant, les jours s'étirèrent en une semaine, puis deux, sans nouvelles. J'errais dans Paris comme un fantôme, hanté par des visions de lui entouré de cousins en chemise amidonnée, niant notre existence pour apaiser les zones aux lèvres pincées. Lorsqu'il revint enfin, avait les yeux cernés, ce fut pour m'annoncer une pause. Ma mère. Elle a découvert des photos sur mon téléphone. Des nôtres, Lucas. Elle pleurait, elle disait que j'étais maudit. Assis sur le bord de son lit, il fixait le sol, évitant mon regard. Je sentis le sol se dérober sous moi, comme si la ville entière s'effondrait. Une pause ? Après tout ça, explosai-je, la voix rauque de désespoir. Il hocha la tête, muet, et cette nuit-là, il dormit sur le canapé, me laissant seul dans notre lit froid. Ainsi commença la période des silences. Aurélien m'évitait, texto laconique, annulation de dernière minute, regard fuyant lors de nos rares rencontres professionnelles à la galerie. Je continuais à peindre, mais mes toiles viraient au noir des silhouettes brisées, des cœurs saignant en rouge sombre. Mes amis, un cercle éclectique de serveurs et d'artistes queer du Marais, me pressaient de rompre, ils te traitent comme un amant d'été, Lucas. Mérite mieux. Mais l'amour, ce traître, me retenait captif. L'été arriva, torride et oppressant, avec ses orages qui éclataient comme des colères divines. Nous nous revîmes lors d'une exposition collective où mes œuvres étaient accrochées aux côtés des siennes. La galerie bruissait de critiques influents, et Aurélien, en hôte impeccable, m'ignora superbement, un sourire poli pour les compliments sur ma sensibilité brute, mais pas un mot en privé. Blessé, je m'éclipsais dans les toilettes, où les miroirs sales reflétaient mon visage ravagé. Pourquoi, gribouillai-je sur un bout de serviette, les larmes coulant déjà. Dehors, sous un ciel d'orage, je le confrontai dans la cour pavée. Tu me vois, Aurélien ? Où suis-je invisible pour toi ? Il s'arrêta net, parapluie à la main, et pour la première fois, je vis la fissure, une larme perlant au coin de son œil. Je t'aime, Lucas. Mais l'amour ne suffit pas toujours. Ces mots me transpercèrent comme une lame, et je m'effondrai contre le mur, sanglotant sans retenue. Les passants nous contournèrent, indifférents à ce drame intime,
mais Aurélien s'approcha enfin, ses bras m'enlaçant avec une urgence nouvelle. Ce fut le début d'une réconciliation fragile. Nous passâmes l'automne à reconstruire, main dans la main lors de promenades vespérales le long du canal Saint-Martin, où les péniches dansaient sur l'eau miroitante. Aurélien commença à ouvrir son placard, il parla à un cousin compréhensif, posta une photo ambiguë de nous sur Instagram, nos mains entrelacées sur un café fumant. Je change, pour toi, promit-il, et je crus en lui, car l'amour breton est têtu comme la mer. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. En décembre, lors d'une réception à l'Opéra Garnier, je surpris Aurélien en conversation animée avec un ancien amant, Étienne, un architecte charismatique aux cheveux poivre et sel, qu'il avait initié à ses premiers émois gays à l'université. Leur rire complice, leur touche furtive sur l'avant-bras, ravivèrent mes doutes. Plus tard, dans la loge dorée, je l'interrogeai, « Qui est-il pour toi ?» Aurélien rougit, balbutia, « Un vieil ami, rien de plus. » Mais les mensonges ont l'odeur du soufre. Quelques jours après, je trouvai des messages sur son téléphone oublié, des rendez-vous secrets avec Étienne, des mots doux qui me poignardaient le cœur. « Tu es mon regret, Aurélien. Reviens-moi. » La trahison me frappa comme un coup de vent glacé sur les Champs-Élysées. Je quittai l'appartement cette nuit-là, errant jusqu'à l'aube dans les rues enneigées, le froid mordant ma peau comme un reproche. Les mois suivants furent un enfer. Aurélien me harcelait de messages et excuses larmoyantes, promesses de thérapie, invitations à des dîners repentants dans des brasseries centenaires. C'était une erreur, Lucas. Étienne représente ce que j'ai fui, pas ce que je veux. Je le repoussai, me réfugiant dans mon atelier, où mes toiles hurlaient ma douleur, des amants déchirés par des éclairs, des ponts effondrés dans des abysses urbains. Mes amis m'entourèrent des soirées arrosées de pastis dans des bars queer de Pigalle, des conseils murmurés sous les néons roses, « Laisse-le partir, ou il te détruira. » Pourtant, au fond de moi, une braise persistait. Aurélien était mon miroir déformant, mais aussi ma muse. Et puis vint le printemps, avec ses pluies douces et ses lilas en fleurs. Il organisa une exposition solo pour moi dans sa galerie, un geste audacieux, un pont jeté sur l'abîme. Lors du vernissage, sous les flashs des photographes, il prit la parole, « Lucas n'est pas seulement un artiste. Il est l'amour qui m'a sauvé de moi-même. » Ses yeux cherchèrent les miens dans la foule, et je sentis les murs de mon cœur s'effriter. Nous nous réconciliâmes cette nuit-là, dans les coulisses, nos corps se retrouvant avec une urgence désespérée. Plus de secrets, jurai-je contre ses lèvres. Plus de silence. Il acquiesça, et pour un temps, ce fut le paradis, des voyages en Provence, où nous cueillions des lavandes sous un soleil impitoyable, des matins paresseux dans des auberges gasconnes, où le vin rouge coulait comme des promesses. Mais la trahison avait semé des graines vénéneuses. En été, Aurélien dut affronter sa famille lors d'un mariage à Lyon. Il m'emmena au premier test majeur. La réception, dans un château Renaissance au jardin labyrinthique, fut un chant de mine, regard en coin des oncles, silence pesant des tantes, et sa mère, élégante dans sa robe de soie, qui me serra la main avec une froideur polaire. « Il est chanceux de t'avoir, dit-elle, mais ses yeux hurlaient le contraire. » La nuit, dans notre chambre aux tapisseries fanées, Aurélien craqua. « Ils ne comprendront jamais. Je suis leur fils prodigue, le noir mouton. » Nous fîmes l'amour avec fureur, comme pour conjurer le sort, mais au matin, un appel le rappela, son père, mourant, voulait une confession avant de partir. Aurélien partit seul, me laissant à Paris avec un baiser d'adieu trop long. Il revint changé et distant, hanté. Il m'a maudit sur son lit de mort. Ne déshonore pas notre nom. Ces mots me glacèrent. Bientôt, les signes réapparurent, nuit solitaire, téléphone caché, excuses vaseuses. Je le confrontai un soir d'orage, dans notre appartement où la pluie martelait les carreaux comme des accusations. C'est Étienne, n'est-ce pas? Ou un autre? Il n'y a d'abord, puis à voix, des rencontres sporadiques, pour soulager la pression. La trahison, cette fois, fut fatale. Je fis mes valises sous ses supplications, le cœur en lambeaux. Va-t'en, alors. Mais sache que sans toi, je suis perdu. Ses larmes coulaient, mais les miennes étaient sèches ou épuisées par trop de batailles. Je m'installai chez un ami à Montparnasse, reprenant mon job de serveur, peignant des toiles anonymes vendues aux touristes. Les mois passèrent en un brouillard. Paris, ma muse cruelle, me berçait de ses lumières, mais le vide persistait. Puis, un soir de novembre, alors que les feuilles mortes tourbillonnaient sur le pont Alexandre III, je le revis. Aurélien, amaigri,
les traits tirés par l'insomnie, se tenait là comme un spectre. Lucas. J'ai tout perdu. Étienne n'était qu'un pansement sur une plaie ouverte. C'est toi, toujours toi. Je m'approchai, le vent fouettant mes cheveux. Pourquoi maintenant, demandai-je, la voix brisée. Il tendit une lettre, celle de son père, lue à l'enterrement, aime comme ton cœur te le dicte, mon fils. La vie est trop courte pour les masques. Les mots de son père, prononcés dans un ultime sursaut d'humanité, avaient brisé les chaînes. Mais mes larmes jaillirent alors, incontrôlables, un déluge qui lava les années de douleur. Aurélien me prit dans ses bras, et sur ce pont mythique, sous les yeux indifférents de la Seine, nous pleurâmes ensemble. Je te vois, Lucas. Je nous vois, murmura-t-il. Dans les jours qui suivirent cette catharsis sur le pont, notre amour renaquit des cendres, plus résili, forgé dans le feu de la souffrance. Aurélien quitta la galerie familiale pour en ouvrir une nouvelle, dédiée aux artistes queer, un acte de rébellion qui fit les gros titres des revues d'art parisiennes. C'est pour nous, me dit-il lors de l'inauguration, sa main serrant la mienne devant une foule bienveillante, où mes toiles trônaient en vedette, des portraits intimes, des corps enlacés sans honte, baignés de lumière crue qui révélait chaque vulnérabilité. Paris nous accueillit comme des enfants prodigues. Nous emménageâmes dans un appartement plus grand, près du jardin du Luxembourg, avec une verrière donnant sur les marronniers en fleurs. Les matins étaient faits de croissants tièdes et de café serré, nos corps entremêlés dans la lumière laiteuse, les soirs, de promenades le long de la rue de Rivoli, où les vitrines scintillaient comme des promesses. Aurélien avait changé, il parlait ouvertement de nous à ses amis, postait des photos sur les réseaux, nos rires capturés lors d'un pique-nique à Versailles, nos regards complices sous les arches du Pont des Arts. Pourtant, les cicatrices persistaient. La nuit, parfois, il se réveillait en sursaut, hanté par les fantômes de Lyon, la voix de son père, les yeux accusateurs de sa mère. « Et si je ne suis pas assez fort » murmura-t-il, blotti contre moi. Je le berçais alors, mes doigts traçant des motifs apaisants sur son dos, lui rappelant que l'amour n'est pas une conquête, mais un refuge. Nous sommes plus forts ensemble, répondais-je, et il s'endormait, son souffle régulier comme une marée apaisante. Mon art fleurit sous cette renaissance. Une de mes toiles, l'arme révélatrice inspirée de notre nuit sur le pont, fut acquise par le musée d'Orsay, un honneur qui me propulsa dans les cercles artistiques. Lors de la remise, Aurélien se tenait à mes côtés, fier et rayonnant, son bras autour de ma taille en un geste possessif et tendre. « Tu es mon chef-d'œuvre » me souffla-t-il au creux de l'oreille, et le monde, pour une fois, applaudit sans réserve. L'été nous trouva en Bretagne, ma terre natale, où les falaises de granit défient l'Atlantique furieux. Aurélien, novice face à la mer déchaînée, apprit à marcher sur les galets glissants, à ramasser des coquillages iridescents sous un ciel perpétuellement changeant. Nous louâmes une maison de pêcheurs à Quiberon, aux murs blanchis à la chaux, où l'odeur de sel imprégnait chaque recoin. Là, loin des tumultes parisiens, nous nous découvrîmes à nouveau, des baignades nues dans les vagues froides, des feux de camp où il me lisait des poèmes de Verlaine, sa voix se mêlant aux cris des mouettes. Un soir, alors que le soleil se couchait en un brasier orangé sur l'horizon, Aurélien mit un genou à terre sur la plage déserte. « Lucas, veux-tu m'épouser ? Pas pour la loi, mais pour nous, pour sceller ce que les larmes ont révélé. » Le vent emporta mes sanglots de joie, et je dis oui, scellant notre pacte d'un baiser salé par l'écume. Ce fut un moment pur, humain, où l'océan lui-même sembla applaudir notre union. De retour à Paris, les préparatifs nous absorbèrent, invitations gravées sur du vélin crème, menus inspirés de la gastronomie lyonnaise et bretonne, une cérémonie civile discrète suivie d'une fête intime dans un clos viticole de la Loire. Sa mère, vieillie par le chagrin mais adoucie par le temps, envoya une lettre, je ne comprends pas tout, mais je vois l'amour dans ses yeux. Sois heureux, mon fils. C'était une victoire modeste, mais profonde, un pont entre mondes. La noce fut un rêve éveillé, sous un chapiteau de soie blanche, entouré d'amis en costume taillé sur mesure, nous échangeâmes des vœux écrits de nos mains. Je promets de te voir toujours, au-delà des ombres, dis-je, la voix tremblante. Aurélien répondit, et moi, de ne plus jamais t'ignorer, même dans la tempête. Le dîner s'étira en une nuit de danse folle, de toasts portés au champagne pétillant, et plus tard, seuls dans notre suite d'hôtels surplombant la Seine, nous consommons notre alliance avec une tendresse infinie. Pourtant, même dans le bonheur, des nuages planaient. Étienne, l'ombre du passé, réapparut lors d'une exposition conjointe. Charmeur comme toujours, il félicita Aurélien d'une voix mielleuse, « Tu as trouvé ton équilibre. Je suis jaloux. » Son regard glissa vers moi, chargé d'un regret non dissimulé.
Aurélien le remit à sa place poliment, mais je sentis la crispation de sa main dans la mienne. C'est fini, pour de bon, me jura-t-il ensuite, et je crus en lui ou du moins, j'essayai. L'automne apporta des défis plus profonds. Aurélien souffrit d'une dépression larvée, vestige de ses luttes internes. Les nuits blanches revinrent, entrecoupées de crises où il se repliait sur lui-même, ignorant mes tentatives de rapprochement. Je ne mérite pas ça, marmonna-t-il, recroquevillé sur le canapé. Je l'emmenai en thérapie, une clinique discrète du 7e arrondissement, où un psychologue aux manières douces nous guida à travers les méandres de la culpabilité familiale. Ces séances furent salvatrices. Aurélien apprit à nommer ses peurs, l'homophobie intériorisée, le deuil de l'approbation paternelle. Moi, je confrontais ma propre insécurité, cette peur d'être abandonné, hérité d'une enfance marquée par le divorce de mes parents. Ensemble, nous tissons un filet de sécurité, des rituels quotidiens, comme un thé partagé à l'aube, des escapades spontanées à Giverny, où les nénuphars de monnaie nous rappelaient la beauté éphémère. Noël arriva, enneigé et magique. Nous rendîmes visite à ma famille en Bretagne, ma mère, aux mains calleuses de lavandière, nous accueillit avec des crêpes dorées et des histoires de marins perdus en mer. Mon frère, marin sur un chalutier, serra Aurélien dans ses bras massifs, tant que tu le rends heureux, t'es des nôtres. Pour la première fois, Aurélien rit sans retenue, libéré du poids de lion. Mais le destin, capricieux, testa notre résolution. Au printemps, une offre irrésistible se présenta, une galerie à New York voulait Aurélien pour un poste de directeur. C'est une chance unique, dit-il, les yeux brillants. Mais nous? Paris est notre maison. Les discussions s'enflammèrent, je craignais l'éloignement, les tentations d'une ville aux amours fugaces, lui, voyait un nouveau départ, loin des fantômes français. Finalement, nous décidâmes de partir pour un an, un essai. L'adieu à Paris fut poignant, un dernier pique-nique sous la tour Eiffel, où nous gravâmes nos initiales sur un cadenas jeté dans la Seine. À l'aéroport, larmes aux yeux, je murmurai, quoi qu'il arrive, nos cœurs sont ancrés ici. New York nous avala comme une vague. La frénésie de Manhattan, taxi jaune klaxonnant, gratte-ciel perçant les nuages contrastait avec la sérénité parisienne. Aurélien s'épanouit dans son rôle, organisant des expos audacieuses qui attiraient la jet-set queer. Moi, je peignais dans un loft de Brooklyn, mes toiles imprégnées de la skyline impitoyable, des amants suspendus entre deux mondes, ponts fragiles sur des abîmes urbains. Pourtant, la distance non physique, mais émotionnelle s'insinua. Les horaires décalés nous volaient des nuits, les tentations new-yorkaises, avec leurs clubs pulsants et leurs flirts anonymes, testaient nos vœux. Une soir, lors d'une after-party dans le Meatpacking District, je surpris Aurélien en grande conversation avec un jeune curator, leur rire trop intime. La jalousie, ce serpent, me mordit au vif. La confrontation éclata dans notre loft, sous les néons criards de Times Square visibles par la fenêtre. Encore? Après tout, hurlai-je, les poings serrés. Il n'y a, puis à voir un baiser volé, un moment de faiblesse. Les larmes coulèrent les miennes, furieuses, les siennes, repentantes. Je t'aime, Lucas. New York me change, mais pas mon cœur. Nous rentrâmes à Paris plus tôt que prévu, le contrat rompu, nos bagages alourdis de regrets. La ville nous accueillit avec indulgence, les quais familiers, les cafés bruissants. Dans notre appartement, nous pleurâmes, nous aimâmes, nous guérîmes. Les larmes nous sauvent toujours, dit Aurélien, et je sus qu'il avait raison. L'hiver suivant fut un cocon de guérison. Paris, sous son manteau de givre, nous offrit un répit bienvenu. Nous reprîmes nos habitudes, matinée à peindre dans l'atelier, après-midi à flâner dans les halles, où les étals débordaient de fromage crémeux et de fruits luisants. Aurélien lança sa galerie alternative avec succès, exposant des artistes marginalisés ou des drag queens de Belleville, des poètes trans du 19e. Moi, je publiai un recueil de mes croquis, Ombres amoureuses, qui toucha un public inattendu, des âmes en quête de récits vrais. Notre couple s'approfondit, nourri par une intimité nouvelle. Nous explorâmes des facettes inavouées, des week-ends libertins dans des clubs discrets de Pigalle, où les corps se mêlaient en une danse consentie, des retraites spirituelles en Normandie, où un moine bouddhiste nous initia à la méditation, apaisant nos tempêtes intérieures. Aurélien, libéré de ses chaînes, devint un militant discret, discours lors de marches des fiertés, dont à des associations pour jeunes LGBTQ+ en banlieue. Pourtant, le passé ressurgit sous une forme inattendue. Sa mère, veuve et solitaire, annonça sa venue à Paris. « Je veux vous connaître, tous les deux, écrivit-elle dans une lettre tremblante.
Aurélien paniqua, et si elle nous rejette? Je le rassurai, organisant un dîner chez nous au pot-au-feu fumant, bougies vacillantes, une bouteille de Beaujolais pour détendre les âmes. La soirée fut tendue au début, Madame de la Tour, en tailleur impeccable, observait Aurélien avec des yeux humides, puis se tourna vers moi. Vous l'avez sauvé, n'est-ce pas? Il rayonne, comme avant ça. Confusion. Le mot me piqua, mais je souris, servant le plat avec grâce. Bientôt, les barrières tombèrent, elle raconta des anecdotes d'enfance, son propre regret d'un amour youth abandonné pour le devoir social. J'ai péché par peur, avoua-t-elle, larmes aux yeux. Aurélien la serra dans ses bras, et pour la première fois, notre famille s'élargit. Ce pardon maternel fut un baume. Nous visitâmes Lyon ensemble, explorant la vieille ville aux traboules secrètes, la basilique de Fourvière dominant la Saône comme un gardien bienveillant. La maison familiale, avec ses meubles Louis XV et ses portraits austères, devint moins oppressante. Ici, j'ai appris à masquer mon cœur, confia Aurélien lors d'une promenade au parc de la Tête d'Or, où les pans déployaient leurs queues iridescentes. Je hochai la tête, sentant nos racines s'entremêler. L'été nous porta vers le sud, en Provence, où les champs de lavande ondulaient comme une mer violette. Nous louâmes une masse isolée près d'Avignon, aux murs de pierre ocre et aux volets bleus. Les jours s'étiraient en paresse, baignade dans la fontaine du village, sieste à l'ombre des platanes, dîner aux terrasses où l'air embaumait l'ail et le romarin. Une nuit, sous un ciel étoilé, Aurélien me demanda de l'épouser à nouveau cette fois, une cérémonie symbolique, avec des amis pour témoins. Le rituel fut simple, païen, nous échangeâmes des anneaux tressés de vigne, jurant fidélité sous la lune. Dans la joie et la peine, dans les larmes et les rires, récitai-je, ma voix portée par le chant des cigales. L'amour, ce soir-là, fut cosmique, nos corps fusionnant sur un lit de pétales, l'univers conspirant à notre bonheur. De retour à Paris, la routine s'installa, enrichie de projets communs. Nous collaborâmes sur une expo thématique, Amour interdit, mêlant mes peintures à ces installations lumineuses. Le vernissage attira une foule cosmopolite, critique du Figaro, activiste de SOS homophobie, célébrité discrète. Au milieu du tumulte, Aurélien me vola un baiser public, déclenchant des applaudissements spontanés. C'est notre victoire, murmura-t-il, et je crus en un avenir serein. Mais la vie, impitoyable, réservait un coup bas. En automne, un scandale éclata, un ancien collègue d'Aurélien, jaloux de son succès, diffusa des rumeurs sur notre couple, insinuations de favoritisme artistique liées à notre relation. Les médias s'emparèrent de l'affaire, transformant notre intimité en carburant pour des titres sensationnalistes, le galeriste gay et son muse breton, amour ou népotisme? La tempête nous frappa de plein fouet. Aurélien, viscéralement attaché à sa réputation, se replia, nuit blanche à rédiger des communiqués, appel furieux à des avocats. Moi, je bouillonnais de rage, peignant des toiles vengeresses des figures anonymes lacérant des masques dorés. Ils nous réduisent à des stéréotypes, crachai-je lors d'une dispute, les poings tremblants. Il me fixa, yeux rougis, et si c'est vrai? Si mon amour te nuit? Les doutes s'insinuèrent comme un poison lent. Nos amis nous soutinrent, une pétition en ligne recueillit des milliers de signatures, mais le mal était fait. Aurélien annula des expos, se réfugiant dans le travail acharné. Je me sentis invisible à nouveau, un écho du début, ses regards distants, ses excuses murmurées. J'ai besoin d'espace, dit-il un soir, et le monde s'effondra. Je partis pour la Bretagne, seul, cherchant refuge dans les bras de l'océan. Les vagues me parlaient de résilience, de cycles éternels. Là, sur les falaises battues par le vent, je pleurais au non pas de désespoir, mais de clarté. L'amour n'était pas possession, c'était choix quotidien. Un appel d'Aurélien brisa le silence, reviens. J'ai compris, sans toi, je suis ombre. Notre réconciliation fut laborieuse. De retour à Paris, nous consultâmes un couple thérapeute, une femme sage aux lunettes rondes, qui nous apprit à communiquer sans armure. Laissez les larmes parler, conseilla-t-elle, et nous obéîmes, des soirées de confession nue, où chaque vulnérabilité était honorée. Le scandale s'estompa, remplacé par un soutien inattendu, des articles élogieux dans Télérama, une expo solidaire qui triompha. Nous émergeâmes plus unis, nos cicatrices comme des médailles. Noël, cette année, fut familial, sa mère nous rejoignit, cuisinant un bûche de Noël fourré au marron, toast porté à l'amour vrai. Pourtant, une ombre persistait, ma santé. Lors d'un check-up de routine, le verdict tomba à un lymphome précoce, détecté tôt mais terrifiant. C'est traitable, assura le médecin, mais Aurélien blêmit,
serrant ma main jusqu'à en blanchir les jointures. Pas toi, pas maintenant, murmura-t-il dans la salle d'attente stérile. Les mois de chimio furent un calvaire, nausées, fatigue, cheveux tombant comme des feuilles d'automne. Aurélien devint mon roc aux soupes tièdes au chevet, promenade lente dans le Luxembourg quand les forces revenaient. Tes larmes m'ont montré qui tu es, les miennes te portent maintenant, dit-il un jour, essuyant mon front moite. La rémission vint au printemps, comme une fleur inattendue. Nous célébrâmes sur le pont Alexandre III, là où tout avait basculé, champagne pétillant, un cadenas neuf gravé éternel. Paris, témoin fidèle, scintilla de ses lumières, et je sus que notre histoire, tissée de drames et de tendresse, était un hymne à l'humanité imparfaite, mais profondément vraie. La rémission m'apporta une clarté nouvelle, comme si la maladie avait lavé mon âme des scories inutiles. Paris, ville de passion fugace, devint notre sanctuaire éternel. Aurélien et moi plongions dans des projets communs avec une ferveur renouvelée, une fondation pour artistes LGBTQ+ atteints de maladies chroniques, financée par nos ventes. Les ateliers que nous organisions dans la galerie attiraient des âmes blessées et jeunes peintres de banlieue, photographes exilés, et voir leurs yeux s'illuminer était une victoire plus douce que n'importe quel prix. Nos journées s'équilibraient en un rythme harmonieux. Matin dédié à l'art, moi à l'huile sur toile, capturant les nuances de la lumière parisienne sur des peaux masculines, lui à la curation, sélectionnant des œuvres qui défiaient les normes. Après-midi pour l'amour, un déjeuner aux Inques de chez Gladine, crêpes au sarrasin dégoulinant de beurre, ou une sieste volée dans les herbes du champ de Mars, nos doigts entrelacés comme des racines. Soir pour l'introspection, dîner aux chandelles où nous lisions à voix haute des lettres d'amant célèbres Wilde à son amant, Gide à ses ombres. Aurélien, transformé par l'épreuve, s'ouvrit comme une fleur au soleil. Il écrivit un mémoire intime, confession d'un amour caché, publié anonymement dans une revue underground. Les pages vibraient de sa voix, le déchirement de lion, la révélation de mes larmes, la tendresse de nos nuits. L'ignorance est une prison, les larmes, la clé, concluait-il, et le livre devint un manifeste discret pour des générations en lutte. Moi, je composais une série de portraits, visages révélés, où chaque sujet, ami, inconnu croisé dans le métro arborait une larme stylisée, symbole de vulnérabilité partagée. Une toile en particulier, celle d'Aurélien endormi après une crise, remporta le prix de Rome, nous propulsant dans les annales artistiques. Lors de la cérémonie à l'Académie, son baiser sur scène passionné, public fit taire les derniers murmures. L'été nous trouva en Toscane, un cadeau pour mon anniversaire. Les collines de Chianti, tapissées de vignes et de cyprès, rappelaient la Provence mais avec une âpreté italienne. Nous louâmes une villa Renaissance près de Sienne, aux fresques fanées et à la piscine turquoise. Les jours étaient un hymne au sens, dégustation de Chianti robuste, randonnée vers des abbayes oubliées, nuit où nos corps dansaient sous les étoiles, l'air chargé d'olivier et de jasmin. Un après-midi, lors d'une visite à Florence, nous nous assîmes sur les marches du Duomo, observant la foule bigarrée. Et si nous avions un enfant, lança Aurélien, l'air rêveur. L'idée, folle et tendre, nous enveloppa. De retour à Paris, nous explorâmes les options, adoption, GPA à l'étranger. Les démarches étaient un labyrinthe aux lois françaises rigides, jugements sociétaux, mais l'espoir nous portait. Pourtant, un conflit couva. Ma notoriété grandissante attira un mécène américain, Harlan, un collectionneur excentrique aux avances voilées. Lors d'un dîner au Plaza Athénée, ses compliments glissèrent vers l'intime, vous peignez l'âme, laissez-moi la capturer. Aurélien, apprenant cela par un ami commun, explosa de jalousie non pas possessive, mais viscérale. Après tout ce qu'on a traversé, tu flirtes avec l'ennemi? La dispute fut violente, dans notre cuisine aux murs couverts de croquis. C'est de l'art, pas une trahison, ripostai-je, blessé par son manque de confiance. Il s'effondra, avouant ses peurs, New York m'a marqué, je crains de te perdre à nouveau. Nos larmes se mêlèrent, et nous passâmes la nuit à panser les plaies aux confessions, caresses, promesses renouvelées. Harlan s'effaça gracieusement, et notre lien en sortit renforcé. Nous décidâmes de voyager ensemble pour l'inspiration, un mois en Asie, de Bangkok à Kyoto, où les temples bouddhistes nous apprirent la impermanence. À Angkor Wat, au lever du soleil, Aurélien me serra contre lui, chaque pierre raconte une histoire d'amour brisé et reconstruit. La nôtre est éternelle. De retour, l'adoption avança, un garçon de 7 ans, Matteo, orphelin d'un accident en Colombie, nous fut confié en fosterage. Ses yeux noirs, curieux, illuminèrent notre appartement. Les premiers mois furent chaotiques, nuits hachées par ses cauchemars, journées à décoder son espagnol teinté d'accent andin. Mais Aurélien, père instinctif,
construisit des châteaux de Lego, moi, je lui lisais des contes bretons, traduits en un charabia franco-espagnol. Mathéo nous transforma. Ses rires enfantins chassaient les ombres, ses questions innocentes: pourquoi les garçons s'aiment-ils comme ça? Ouvraient des dialogues profonds. Lors de son premier Noël avec nous, sous le sapin orné de boules artisanales, il nous offrit des dessins maladroits, 3 silhouettes enlacées sous la tour Eiffel. Ma famille, dit-il, et nos cœurs fondirent. Pourtant, l'équilibre précaire bascula. La mère d'Aurélien, apprenant l'adoption, débarqua sans prévenir, horrifiée, un enfant dans ce arrangement? Vous le damnez. Ces mots, lancés comme des flèches lors d'un déjeuner tendu, ravivèrent les démons. Aurélien, déstabilisé, douta: et si elle a raison? Mathéo mérite une normalité. Je le défiais: la normalité, c'est l'amour, pas les conventions. La crise culmina en une nuit d'hiver glissante. Mathéo, sentant la tension, fit une fugue. Il s'enfuit dans la cour de l'immeuble, terrifié par les cris. Nous le retrouvâmes recroquevillé sous un porche, pleurant: ne me laissez pas. Aurélien le prit dans ses bras, sanglotant: jamais, mon fils. Jamais. Moi, je composais le puzzle, appel à un médiateur familial, lettre à sa grand-mère expliquant notre choix. Elle capitula, visitant Mathéo avec une tendresse naissante. Il a tes yeux, me dit-elle un jour, un sourire fragile aux lèvres. La famille s'agrandit, imparfaite mais unie. L'année suivante fut un tourbillon de joie. Mathéo s'épanouit à l'école, apprenant le français avec un accent chantant. Nous l'emmenâmes au cirque de Moscou sous chapiteau, où les acrobates volants symbolisaient notre équilibre retrouvé. Mon art, imprégné de paternité, explora de nouveaux horizons, toile familiale, où des enfants queer rêvaient sous des ciels étoilés. Mais un appel de Lyon changea tout. La sœur d'Aurélien, enceinte de jumeaux, implora son aide. Son mari, ruiné par des dettes, menaçait de suicide. Aurélien partit, laissant un vide béant. Les semaines s'étirèrent en silence radio, entrecoupé de messages laconiques. Mathéo, sensible, dessina des cœurs brisés. Moi, je peignis ma solitude, une figure solitaire sur un pont désert. Lorsqu'il revint, ce fut avec des valises chargées de secrets. Il avait puisé dans nos économies pour sauver son beau-frère, sans me consulter. C'était de la famille, plaida-t-il, mais la trahison financière me blessa plus que tout. Et nous? Mathéo et moi, on n'est pas ta famille, hurlai-je, les larmes coulant comme un torrent. La dispute nous mena au bord du gouffre. Il partit chez sa sœur, et Paris, sans lui, devint une coquille vide. Mathéo pleurait la nuit, réclamant un papa auré. Je l'apaisais avec des histoires de marins bretons qui rentraient toujours au port. Les amis intervinrent, une retraite forcée en Normandie, où le sel de la mer lava nos plaies. Aurélien revint, brisé mais résolu. J'ai failli tout perdre par peur du déshonneur familial. Plus jamais. Nous reconstruisîmes sur des bases solides, budget partagé, thérapie de couple hebdomadaire. Mathéo, résili, nous pardonna avec un câlin: tant que vous êtes là. Le printemps fleurit en une renaissance. Nous adoptons officiellement Mathéo, une cérémonie émouvante à la mairie du Marais, où le maire, un allié queer, nous félicita: vous honorez Paris de votre amour. La fête suivit dans la galerie, avec des drag queens chantant Édith Piaf, et des toasts à la famille choisie. Pourtant, une ombre plana, ma santé fléchit à nouveau, une rechute mineure. Les médecins recommandèrent un repos absolu. Aurélien, ange gardien, annula tout pour veiller sur moi et Mathéo. Dans le calme de notre appartement, bercé par leur rire, je peignis ma toile ultime, 3 visages enlacés, baignés de larmes joyeuses, sous un arc-en-ciel urbain. L'été de la rechute nous força à ralentir, un cadeau déguisé en épreuve. Paris, dans sa moiteur augustine, nous enveloppa d'une langueur bienfaisante. Nous passâmes les journées dans le jardin des plantes, Mathéo chassant des papillons parmi les serres exotiques, tandis qu'Aurélien me lisait des romans de Balzac à l'ombre des palmiers. La vie n'est pas une course, mais un banquet, murmura-t-il, ses doigts traçant des cercles apaisants sur ma paume pâle. La maladie, cette ombre tenace, nous unit plus que jamais. Les traitements, moins agressifs cette fois, me laissaient des après-midi lucides pour peindre des natures mortes symboliques, où des fruits mûrs côtoyaient des fioles de médicaments, célébrant la vie dans sa fragilité. Aurélien exposa cette série sous le titre L'élixir d'amour, et les critiques saluèrent sa poésie humaniste. Les ventes financèrent notre fondation, aidant d'autres familles queer à naviguer les tempêtes médicales. Mathéo grandissait, un tourbillon de 8 ans aux questions incisives. Pourquoi es-tu malade,
Papa Luc, demanda-t-il un soir, blotti contre moi sur le canapé. Je lui expliquai simplement, parfois, le corps fatigue, mais l'amour le guérit. Il hocha la tête, sage au-delà de ses ans, et dessina un super-héros avec une cape de lumière en moi, transfiguré. Pour distraire l'ennui, nous partîmes en Bretagne, dans la maison familiale au volet vert. Les falaises de Ploumanacach, avec leurs rochers roses sculptés par le vent, devinrent notre playground. Mathéo apprit à pêcher des bigorneaux, riant aux éclats quand Aurélien glissa sur les algues, nous construisîmes des châteaux de sable narratifs, où des princes gays défiaient des dragons homophobes. Les nuits, autour d'un feu de camp, je contais des légendes celtiques Merlin et ses amours secrets, tissant notre histoire dans le folklore ancestral. De retour à Paris, une opportunité surgit, un film documentaire sur notre parcours, réalisé par un cinéaste queer de Cannes. Les interviews furent cathartiques, Aurélien confessant ses trahisons passées, moi évoquant les larmes salvatrices, Mathéo expliquant l'amour en trois, comme un trèfle. Le montage, projeté en avant-première au Forum des Halles, arracha des standing ovations, touchant des milliers de cœurs isolés. Pourtant, le succès attira des vautours. Un journaliste sensationnaliste, cherchant le scandale, déterra le passé d'Étienne, une interview où il dépeignait Aurélien comme un séducteur volage. Les ragots enflèrent titres criards dans les tabloïds, messages haineux sur les réseaux. Mathéo, lisant maladroitement un article, pleura, Papa Auré est méchant. Le cœur brisé, nous l'emmenâmes aux eaux de Vincennes, où les girafes paisibles apaisèrent ses craintes. Aurélien, las des batailles, envisagea de fermer la galerie, peut-être que l'art pur ne mérite pas cette boue. Je le secouai, c'est précisément pour ça qu'il existe pour laver les mensonges. Ensemble, nous contre-attaquâmes, une expo protestation, vérité nue, où des artistes queer exposaient leurs plaies sociétales. La presse, Chemd, pivota, le journaliste s'excusa publiquement. Cette victoire nous propulsa vers un automne radieux. Nous adoptons un chien, un bâtard rescapé d'un refuge au Brutus, un épagnol aux oreilles pendantes, qui devint le gardien joyeux de Mathéo. Les promenades quotidiennes au bois de Boulogne devinrent rituels, ballons de foot, glissades sur les feuilles mortes, Aurélien et moi échangeant des regards complices par-dessus la tête du garçon. Noël fut magique, un sapin géant dans la galerie, orné d'œuvres d'enfants, un repas avec la mère d'Aurélien, qui apporta une bûche artisanale et des histoires de son youth rebelle. J'ai aimé une femme, autrefois, avoua-t-elle, libérant un secret enfoui. Mathéo, émerveillé, leva son verre de cidre à toutes les amours. L'hiver s'adoucit en une révélation personnelle. Aurélien, fouillant des papiers familiaux, découvrit une lettre de son grand-père, un amour gay caché dans les tranchées de 14 à 18, sacrifié pour le devoir. Nous sommes une lignée de cœurs brisés, mais réparés, dit-il, me la lisant au coin du feu. Cet héritage nous lia plus profondément, transformant la honte en fierté. Le printemps apporta une grossesse surrogate en Espagne, un rêve osé, réalisé grâce à des amis bienveillants. La nouvelle nous frappa comme un éclair, une petite fille, due en automne. Mathéo, ravi, prépara une chambre au mur peint de forêts enchantées, Aurélien, ému aux larmes, murmura, notre famille s'agrandit, grâce à toi. Mais la joie fut tempérée par une rechute d'Aurélien non physique, mais émotionnelle. Le stress accumulé déclencha une dépression, le ramenant aux pilulés aux séances. Je te charge trop, confia-t-il, recroquevillé dans l'ombre. Je refusai, nous portons ensemble. Les nuits, je veillais, lui chantant des berceuses bretonnes, les jours, nous marchions, main dans la main, Brutus trottinant devant. La naissance de Lila, notre fille, fut un miracle. Née sous un ciel madrilène azuré, elle arriva avec des cris vigoureux et des yeux verts comme son père. Le voyage de retour, avec Mathéo serrant son berceau, fut une odyssée d'amour, aéroport bondé, rires fatigués, promesses chuchotées. À Paris, la galerie devint nurserie temporaire, où des artistes offraient des mobiles peints. Les mois suivants furent un ballet délicat, couches, biberons, nuits hachées. Aurélien, père 2 fois, rayonnait, Mathéo, grand frère protecteur, inventait des jeux pour sa petite reine. Moi, guéri de ma maladie, peignais notre chaos béni, toile grouillante de vie, où des enfants dansaient avec des ombres amoureuses. Pourtant, un conflit familial éclata. La sœur d'Aurélien, envieuse de notre bonheur, accusa Aurélien d'avoir volé l'héritage paternel pour notre fondation. Les avocats s'en mêlèrent, déterrant des testaments contestés. C'est de l'argent, pas de l'amour, ragea Aurélien lors d'une audience glaciale. Je le soutenais, mais la tension minait notre foyer, disputes étouffées, silence lourd. La résolution vint d'une lettre de la sœur,
pardonne-moi, la jalousie m'aveugle. Elle visita, tenant Lila contre elle, et les barrières tombèrent. Nous sommes tous brisés, dit-elle, et un pacte familial naquit aux aides mutuelles, sans rancune. L'été nous trouva en vacances en Corse, sur des plages de sable noir bordées de maquis odorants. Lila gazouillait dans son porte-bébé, Mathéo surfait des vagues minuscules, Aurélien et moi, enlacés au crépuscule, contemplions la mer ionienne. Nos larmes nous ont menés ici, murmura-t-il, et je souris, sachant que le voyage continuait. De retour, une expo internationale nous appela à Berlin, Amours européens, un dialogue queer pan-européen. Les préparatifs furent joyeux, choix d'œuvre, nuit à brainstormer avec du vin rhénan. Mais au dernier moment, une grippe frappa Mathéo, nous clouant au sol. Aurélien partit seul, promettant des selfies quotidiens, moi, je veillais le garçon, peignant des fresques murales dans sa chambre pour le distraire. Son absence, brève mais intense, raviva d'anciennes peurs. Des messages ambigus aux soirées arrosées avec des artistes semèrent le doute. Pourtant, il revint avec un cadeau, un pendentif ancien, gravé pour l'éternité, et des histoires de solidarité berlinoise. Tu me manques toujours, avoua-t-il, et nos retrouvailles furent une fête des sens. L'automne s'annonçait prometteur, Lila marchait ses premiers pas dans le salon, titubant vers nous avec un rire perçant, Mathéo entrait au conservatoire, violon minuscule en main. Notre famille, mosaïque d'amour choisi, pulsait d'une vie débordante. Mais un appel nocturne brisa l'harmonie, la mère d'Aurélien, gravement malade, réclamait son fils. « Viens, avant qu'il ne soit trop tard, implora-t-elle. Aurélien partit pour Lyon, laissant un vide poignant. Les jours s'étirèrent en attente, bercés par les routines parentales, mais mon cœur saignait pour lui ce face-à-face avec le pardon final. Il revint transformé, elle m'a béni, Lucas. Aime comme je n'ai pas osé. Ses larmes, cette nuit-là, furent de libération, les miennes, de gratitude. Dans les bras l'un de l'autre, avec les enfants endormis à nos côtés, nous sûmes que l'histoire se boucle non en tragédie, mais en humanité triomphante. L'hiver qui suivit la réconciliation finale avec sa mère fut un hymne à la closure. Paris, sous une neige rare et ouatée, se parait d'un manteau féerique qui adoucissait les angles de la ville. Nous rendîmes visite à Lyon pour les fêtes, la maison familiale transformée en havre de paix, guirlandes artisanales, un arbre chargé d'ornements hérités, et la mère d'Aurélien, frêle mais sereine, tenant Lila sur ses genoux. « Tu es mon miracle » murmura-t-elle à son fils, et Aurélien, les yeux humides, l'embrassa sur le front, un geste qui scella des décennies de silence. De retour, notre vie reprit son cours, enrichie de cette paix nouvelle. Mathéo excellait au violon, ses mélodies gâtées emplissant l'appartement lors de soirées improvisées, Lila, todeleuse espiègle, babillait en un mélange de français, breton et espagnol, ses boucles blondes cascadant comme un soleil miniature. Aurélien et moi alternions les rôles, lui, au fourneau pour des ratatouilles provençales, moi, aux berceuses du soir, où mes pinceaux reposaient enfin. Mon art, après les épreuves, atteignit une maturité profonde. Une rétrospective au centre Pompidou, de larmes à lumière, retraça notre odyssée, toile sombre des débuts, vibrante de la maturité, culminant en une pièce centrale famille éveillée, où nos 4 visages, Brutus inclus, émergeaient d'un tourbillon de bleu et d'or, symbole de résilience queer. L'exposition attira des files d'attente sinueuses, des visiteurs, touchés, laissaient des notes, vos larmes ont sauvé mon cœur. Aurélien, à mes côtés lors du vernissage, prononça un discours poignant, l'amour n'est pas absence de douleur, mais courage face à elle. Lucas m'a appris cela, avec ses larmes sur un pont parisien. La salle applaudit, et dans la cohue, nos mains se trouvèrent à un ancrage éternel. Le printemps fleurit en engagement citoyen. Nous nous impliquâmes dans une réforme législative pour l'adoption queer, témoignant devant l'Assemblée, Aurélien, éloquent sur les héritages familiaux, moi, émouvant sur les guérisons personnelles. Mathéo, fier, distribua des flyers devant l'école, Lila, gazouillant, devint mascotte involontaire. La loi passa, un triomphe discret mais monumental des familles comme la nôtre, désormais protégées. Pourtant, une dernière épreuve nous guetta. Lors d'une expo à Venise, Aurélien fut approché par un magnate italien, offrant une fortune pour relocaliser la galerie. Pense à l'avenir des enfants, argua-t-il, tenté par les promesses de stabilité. Je sentis le gouffre s'ouvrir, Paris est notre âme, Venise, un mirage. Les nuits dans notre palazzo loué, bordées de canaux miroitants, furent agitées de débats, rêves d'expansion versus racines ancrées. Mathéo, sentant le vent tourner, pleura lors d'une gondole, on reste à Paris, avec la tour Eiffel. Lila, babillant à maison, c'est là le sort.
Aurélien rit, serrant nos mains, vous avez raison. L'or ne vaut pas nos larmes partagées. Il déclina l'offre, et Venise devint souvenir une semaine de masque au carnaval, où nous dansâmes anonymes, célébrant notre choix. L'été nous ramena en Bretagne, pour un rituel annuel, un pèlerinage aux falaises, où je dispersais les cendres symboliques de nos peines passées. Mathéo lança des galets dans la mer, chaque ricochet une libération, Lila piétina les vagues, riant aux éclats. Aurélien et moi, enlacés, regardâmes l'horizon, de l'ignorance à la vue claire, murmura-t-il, et je hochai la tête, le cœur plein. À l'automne, la mère d'Aurélien nous quitta paisiblement, entourée de nous tous. Son lit de mort, dans la chambre aux portraits ancestraux, fut un adieu tendre, mais sans peur, souffla-t-elle, serrant la main d'Aurélien. Au cimetière de la Croix-Rousse, sous les feuilles rousses, nous pleurâmes larmes de deuil, mais aussi de gratitude pour son évolution tardive. Son héritage, un modeste legs, finança une bourse pour artistes orphelins à un cycle vertueux. Nous honorâmes sa mémoire par une expo commémorative, Mer et ombre, où des œuvres queer exploraient les liens maternels complexes. Lila, trottinant parmi les toiles, toucha un cœur peint, pour grand-maman dit-elle, et la salle s'émut. Les années s'écoulèrent en un flux doux. Mathéo, adolescent maintenant, découvrit son premier amour, un garçon du conservatoire aux cheveux ébouriffés, et nous le guidâmes avec sagesse, laisse les larmes parler, si besoin. Lila, petite philosophe, questionnait le monde, pourquoi les garçons et les garçons? Nous répondions avec des histoires vraies, semant des graines d'empathie. Aurélien et moi, grisonnants mais passionnés, continuions, galeries itinérantes, livres coécrits sur l'amour queer en France. Nos corps, marqués par le temps, s'enlaçaient encore avec ferveur ennuyante, où chaque caresse récitait notre histoire. Un soir d'hiver, 20 ans après le pont, nous revînmes là-bas. Les enfants, grands maintenant, nous accompagnaient, Mathéo avec sa guitare, Lila avec son carnet de croquis. Sous les lumières éternelles de Paris, Aurélien me prit la main, tes larmes m'ont fait voir qui nous sommes, une famille, un amour, une lumière. Je pleurais, doucement, et le monde applaudit en silence. Ainsi s'achève notre récit non en apothéose dramatique, mais en humanité tranquille. L'amour, ce feu follet, nous a brûlés, guéris, élevés. Et dans les rues de Paris, où les cœurs battent au rythme des possibles, nous marchons, main dans la main, prêts pour les prochaines larmecelles de joie, peut-être.